Le cœur battant, je poussai la porte de la chambre de Léa, et là, au milieu du chaos de vêtements épars et de souvenirs entassés, je découvris un journal intime ouvert sur son lit, avec mon nom griffonné en lettres tremblantes. « Emmeline, pourquoi est-ce que je ressens ça pour toi ?» lisais-je, les mots me transperçant comme une lame invisible, tandis que Léa entrait derrière moi, les yeux écarquillés d'horreur. Dans cet instant suspendu, sous le soleil filtrant par les volets de notre appartement à Barcelone, je compris que notre amitié n'était plus qu'un voile fragile sur un océan de sentiments inavoués. Léa et moi nous étions rencontrés il y a 3 ans, lors d'un échange universitaire entre Paris et Barcelone. Elle, la Parisienne typique, avec son accent chantant et son sourire éclatant, avait atterri en Espagne pour étudier l'architecture moderniste, tandis que moi, Emmeline, originaire de Lyon, je poursuivais mes recherches en littérature hispanique. Notre colocation avait commencé par pur hasard, une annonce sur un site étudiant, un café partagé pour se jauger, et voilà que nous partagions un petit appartement dans le quartier gothique, avec ses ruelles étroites et ses balcons fleuris. Léa était hétéro, du moins c'est ce qu'elle affirmait haut et fort lors de nos soirées arrosées de sangria. Moi, je n'avais jamais caché mon orientation, mais je gardais mes sentiments pour elle enfouis, comme un secret trop précieux pour être risqué. Ce jour-là, elle m'avait appelé à l'aide avec son habituel ton enjoué. « Emmeline, ma chérie, viens m'aider à ranger cette porcherie. J'ai un date ce soir, et je ne veux pas que mon mec pense que je vis dans une décharge. » J'avais ri, masquant la pointe de jalousie qui me serrait la gorge. En entrant dans sa chambre, l'odeur de son parfum, un mélange de vanille et de jasmin, m'avait enveloppée, familière et enivrante. Nous avions commencé par trier les vêtements, des robes légères pour les nuits chaudes de Barcelone, des jeans usés par les promenades sur la Rambla. Léa riait en me montrant une photo d'elle avec son ex, un bel Espagnol aux yeux sombres. « Regarde comme il était canon. » Mais bon, il était jaloux comme un tigre. C'est en déplaçant une pile de livres que le journal était tombé, s'ouvrant par miracle ou par malédiction à cette page fatidique. Mon nom, répété comme une litanie, Emmeline par-ci, Emmeline par-là. Des confessions intimes sur des rêves où nos mains se frôlaient, où nos regards se croisaient avec une intensité nouvelle. Léa s'était figée, le visage pâle. « Emmeline. Ce n'est pas ce que tu crois. » Mais si, c'était exactement ça. Mon cœur cognait si fort que j'entendais à peine les klaxons des voitures en bas de la rue. « Léa, depuis quand ?» ai-je murmuré, la voix brisée. Elle s'est approchée, hésitante, et pour la première fois, ses doigts ont effleuré les miens, un contact électrique qui a fait vaciller le monde. Nous avons passé l'après-midi à parler, ou plutôt à nous effleurer du bout des mots. Léa avouait ses doutes, son éducation stricte en France où l'hétéronormativité régnait en maître, ses peurs face à l'inconnu. J'ai toujours cru que j'aimais les hommes, mais avec toi. C'est différent. Tu me fais sentir vivante, Emmeline. Je l'écoutais, le souffle court, partagé entre l'euphorie et la terreur. Et si c'était un mirage? Et si elle regrettait? Mais quand elle m'a embrassée, timidement d'abord, puis avec une passion qui balayait tout, j'ai su que c'était réel. Ses lèvres étaient douces, goûtaient le sel de nos larmes mêlées. Nous nous sommes effondrés sur le lit, entourés du désordre que nous avions oublié, et pour la première fois, j'ai osé la toucher comme j'en rêvais depuis des mois. Les jours suivants furent un tourbillon. Barcelone devenait notre décor romantique, promenade main dans la main le long de la plage de la Barceloneta, où les vagues murmuraient des secrets à nos pieds nus. Léa découvrait son corps sous un nouveau jour, explorant avec moi des sensations qu'elle n'avait jamais imaginées. C'est comme si je me réveillais d'un long sommeil, me confiait-elle un soir, alors que nous sirotions du cava sur notre balcon, les lumières de la Sagrada Familia scintillant au loin. Mais déjà, des ombres planaient. Léa recevait des appels de sa famille, des amis parisiens qui s'interrogeaient sur son silence. Et moi, je sentais poindre la jalousie quand elle mentionnait son « date annulée », comme si l'ancien monde la rappelait. Un soir, lors d'une fête chez des amis espagnols, la tension éclata. Un garçon, un ami commun nommé Javier, flirtait ouvertement avec Léa. Elle riait, jouait le jeu, et je bouillonnais intérieurement. « Pourquoi tu fais ça ?» ai-je explosé une fois rentrée. « Parce que je ne sais pas encore qui je suis, Emmeline. Donne-moi du temps. » Ces mots m'ont blessée, mais j'ai acquiescé, car l'amour, le vrai, demande de la patience. Pourtant, cette nuit-là, dans ses bras,
j'ai senti pour la première fois une faille dans notre bulle. Les semaines passèrent, et notre relation s'approfondit. Nous voyagions ensemble, un week-end à Madrid, où nous visitions le Prado main dans la main, admirant les toiles de Goya qui reflétaient nos tourments intérieurs. Léa apprenait à s'accepter, à embrasser cette part d'elle qu'elle avait ignorée. Mais la trahison vint d'où je ne l'attendais pas. Un jour, en rentrant plus tôt d'une conférence, je la trouvai au téléphone avec son ex, riant de nos expériences. « Ce n'est rien de sérieux, juste une phase, disait-elle. » Mon monde s'effondra. Était-ce donc ça? Une phase? La confrontation fut inévitable. Une phase, ai-je hurlé, les larmes coulant sur mes joues. Léa a blêmi, raccrochant précipitamment. Emmeline, ce n'est pas ce que tu penses. J'essayais juste de me protéger. Mais les mots étaient sortis, irrémédiables. Nous nous sommes disputés comme jamais, des accusations volaient dans l'air chargé de l'appartement. Tu me traites comme un caprice, Léa. Comme si notre amour était une erreur passagère. Elle pleurait aussi, s'accrochant à moi. J'ai peur, d'accord? Peur de ce que diront mes parents, peur de perdre ma vie d'avant. Mais je t'aime, Emmeline. Vraiment. Cette nuit-là, nous avons fait l'amour avec une urgence désespérée, comme si chaque caresse pouvait sceller nos fissures. Mais le lendemain, la réalité nous rattrapa. Léa décida de rentrer à Paris pour réfléchir. Juste une semaine, promis. J'ai besoin d'espace. Je l'ai accompagnée à l'aéroport, le cœur en miettes, l'embrassant une dernière fois sous les néons froids. Barcelone sans elle semblait vide, ses rues animaient un décor factice. Je errais seul, visitant la Casa Batlló, où les courbes de Gaudí me rappelaient les formes de son corps. Pendant son absence, je me replongeais dans mes études, mais chaque page tournée évoquait son absence. Des messages sporadiques, tu me manques, je pense à toi. Puis, le silence. Inquiet, j'appelais ses amis communs. C'est là que la trahison se révéla pleinement. Ravière, ce même Ravière de la fête, m'apprit qu'elle était revenue à Barcelone sans me le dire, et qu'ils s'étaient revus. Elle dit que c'est compliqué avec toi. Mon sang se glaça. Était-ce possible? Léa, ma Léa, me trahissant ainsi? Je la confrontai à son retour. Elle avoua tout, une nuit d'ivresse avec Ravière, un retour à l'hétérosexualité pour se rassurer. Je suis perdue, Emmeline. Je ne sais pas si je peux être avec une femme pour de bon. Ces mots étaient des poignards. Je hurlai, pleurai, la suppliai. Et nous, alors? Notre amour? Elle sanglotait, je t'aime, mais j'ai peur de tout perdre. Cette nuit-là, je partis, claquant la porte, errant dans les rues pluvieuses de Barcelone. La pluie mêlait ses larmes aux miennes, lavant les illusions. Les jours suivants furent un enfer. Je déménageai temporairement chez une amie, évitant Léa. Mais l'amour ne s'efface pas si facilement. Des souvenirs affluaient, nos rires dans les marchés de la Boqueria, nos baisers volés sous les arches du parc Güell. Je l'aimais d'un amour profond, humain, imparfait. Et elle? Était-ce réciproque, ou juste une curiosité? Un appel changea tout. Léa, la voix tremblante, Emmeline, j'ai besoin de te voir. J'ai fait une erreur. Nous nous retrouvâmes sur la plage, là où tout avait commencé à s'épanouir. Elle était là, les yeux rougis, tenant une lettre. Lis-la. C'étaient ses confessions, son combat intérieur, sa peur de la société, mais aussi son amour sincère pour moi. J'ai rompu avec Ravière. C'était une fuite. Toi, tu es ma vérité. Nous nous embrassâmes sous le soleil couchant, les vagues applaudissant notre réconciliation. Mais je savais que les blessures restaient. Notre relation reprit, plus forte, mais avec des cicatrices. Nous décidâmes de partir en voyage, pour solidifier nos liens. Direction Séville, avec ses jardins d'Alcazar et ses flamencos passionnés. Là, au milieu des orangers en fleurs, Léa me déclara son amour éternel. Je suis prête à affronter le monde avec toi. Nous dansions tard dans la nuit, nos corps se fondant en un rythme unique. Pourtant, le destin en décida autrement. De retour à Barcelone, un appel de Paris, la mère de Léa était malade.
Elle dut rentrer en urgence. Viens avec moi, supplia-t-elle. J'hésitai, mais acceptai. Paris nous accueillit avec sa grisaille, contrastant avec la chaleur espagnole. Chez ses parents, la tension était palpable. Léa n'avait pas encore avoué. Lors d'un dîner familial, tout éclata. Maman, papa, je suis avec Emmeline. Je l'aime. Le silence fut assourdissant, suivi d'un torrent de reproches. Ce n'est pas normal. Pense à ton avenir. Léa tint bon, me serrant la main sous la table. Mais la pression fut trop forte. Des amis la jugèrent, sa famille la pressa. Un soir, elle craqua, peut-être qu'ils ont raison. Peut-être que je ne suis pas faite pour ça. Mon cœur se brisa à nouveau. Léa, ne me quitte pas, elle pleura, je t'aime, mais je ne peux pas lutter contre tout ça. Nous nous séparâmes dans les larmes, sur les berges de la Seine, où les lumières de la tour Eiffel semblaient moqueuses. De retour à Barcelone seule, je me reconstruisis. Les mois passèrent, et je rencontrai d'autres personnes, mais aucune comme Léa. Puis, un jour, une lettre arriva, Emmeline, je me suis trompée. J'ai affronté mes démons. Je reviens. Léa revint, changée. Elle avait coupé les ponts toxiques, consulté un thérapeute, et assumé pleinement son identité. Je suis lesbienne, Emmeline. Et je t'aime plus que tout. Notre retrouvailles furent magiques, un pique-nique au parc de la Ciutadella, où nous parlions des heures, reconstruisant nos fondations. Mais les cicatrices de la trahison persistaient. Comment te faire confiance à nouveau, demandai-je. Elle répondit par des actes, des gestes quotidiens d'amour, des promesses tenues. Notre vie à Barcelone reprit, enrichie. Nous adoptons un chat, symbole de notre engagement. Les nuits étaient tendres, les jours aventureux. Nous explorions la Costa Brava, nageant dans des criques isolées, nos corps nus sous le soleil. Léa écrivait un blog sur son coming out, aidant d'autres femmes. Moi, je terminais ma thèse, inspirée par notre histoire. Pourtant, un nouveau conflit surgit. Ma famille, en France, a pris pour nous. Ma mère, conservatrice, réagit mal, Emmeline, revient à la raison. Je défendis notre amour, mais cela creusa un fossé. Léa me soutint, nous sommes plus fortes ensemble. Nous décidâmes de nous marier, en Espagne, où c'était légal. Une petite cérémonie sur la plage, avec des amis proches. Je te promets fidélité et amour éternel, murmura-t-elle en glissant l'anneau à mon doigt. Mais le destin frappa à nouveau. Léa tomba malade, un cancer détecté tôt, mais terrifiant. Les mois suivants furent un combat. Chimiothérapie à l'hôpital de Barcelone, nuit blanche à ses côtés. Ne me quitte pas, suppliait-elle. Je restais, tenant sa main, lui lisant des poèmes de Baudelaire pour apaiser ses peurs. Notre amour devint plus profond, humain, transcendant les corps affaiblis. Pendant sa convalescence, nous parlions de l'avenir, adopter un enfant, voyager en France pour réconcilier les familles. Léa guérissait, et avec elle, notre relation. Cette épreuve m'a fait réaliser à quel point je t'aime, disait-elle. Nous nous promenions dans les jardins de Montjuic, admirant la vue sur la mer, symbole de notre résilience. Un jour, une surprise, Léa organisa un voyage à Paris. Là, elle confronta sa famille. Acceptez-nous, ou perdez-moi. À ma stupeur, ils cédèrent, touchés par notre histoire. Ma mère aussi, après une longue discussion. Je veux ton bonheur, Emmeline. Nous rentrâmes à Barcelone, unis comme jamais. Les années passèrent. Nous vieillissions ensemble, nos cheveux grisonnants, mais nos cœurs jeunes. Léa devint architecte renommée, moi professeur. Nous aidions la communauté LGBT en Espagne, organisant des événements. Notre amour, forgé dans le feu des épreuves, était un témoignage de persévérance. Pourtant, la vie réserve des twists. Un soir, Léa reçut un appel, Ravière, malade, demandait pardon. Elle hésita, mais y alla, pour clore le chapitre. À son retour, elle me raconta, c'était du passé. Toi, tu es mon présent et mon futur. Je la crus, car notre confiance était reconstruite.
Notre histoire n'était pas un conte de fées, mais une odyssée humaine, trahison surmontée, amour profonde, leçons apprises. À Barcelone, sous les étoiles, nous nous enlacions, reconnaissantes pour chaque moment. Au fil du temps, notre relation évolua en une harmonie profonde. Nous adoptâmes une petite fille, Maria, d'un orphelinat espagnol. Voir Léa comme mère était magique, ses yeux bleus pétillants quand elle berçait l'enfant, nos rires familiaux dans l'appartement agrandi. Les défis persistaient, préjugés sociétaux, moments de doute, mais nous les affrontions ensemble, avec une maturité gagnée. Un anniversaire marqua un tournant, nos 10 ans. Léa m'emmena à Grenade, à l'Alhambra, où les jardins murmuraient des promesses éternelles. Merci d'avoir cru en nous, dit-elle, m'embrassant sous les arches mauresques. Là, nous renouvelâmes nos vœux, affirmant notre engagement. Mais la vie, imprévisible, apporta une dernière épreuve. Ma santé déclina, un accident de voiture mineur, mais avec des séquelles. Léa fut mon pilier, me soignant avec une tendresse infinie. Tu m'as sauvé autrefois, maintenant, c'est mon tour. Notre amour, testé par le feu, en sortit plus pur. À la fin, notre histoire se conclut sur une note personnellement humaine. Vieillissante, nous retournâmes à Paris pour nos dernières années, entourés de Maria adulte et de petits-enfants. Léa partit la première, paisiblement, me tenant la main. Je t'aime, Emmeline. Pour toujours. Je la suivis peu après, nos cendres mêlées sur la plage de Barcelone, où tout avait commencé. Cette histoire n'est pas seulement d'amour lesbien, c'est un hymne à la résilience humaine, à l'acceptation de soi, à la beauté des imperfections. Dans un monde souvent hostile, notre lien prouva que l'amour vrai transcende tout.